Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt normaal. Is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Kâld. As Pier en Marieke op in dei yn 'e winter út skoalle komme, begjint it krekt te snijen. Dikke flokken waaie harren om 'e earen. Yn in omsjoch leit der in moai pak snie en is de hiele wrâld wyt. Kom, we helje de slide. Hjir yn it parkje kinst moai slydsje. Ja, machtich! Miskien mei Lies ek wol mei. Dy hat noch noait yn de snie west. Lies is it lytse suske fan Pier. Pier en Marieke nimme har wol faker mei. Meastal yn 'e buggy, mar no kin se foar it earst fan har libben op 'e slide. Pier syn mem fynt it bêst. Se klaait Lies dik oan en freget de bern om goed op har te passen. Oh, goed oppasse, hear. Bijke de hûn giet ek mei. Dy fynt it hearlik om yn 'e farske snie om te fleanen. Miskien kin Bijke de slide wol lûke. Hey, ja, we binne him fêst oan de slide. Mar dêr hat de hûn gjin nocht oan. Lytse Lies is der stil fan. Sa moai fynt se de wite wrâld om har hinne. Sille wy sniebalje? Ha ik gjin sin oan. Bijke wol. Sjoch mar. Bijke stoot achter elke sniebal oan dy't Pier fuortgoait. Ek achter de sniebal oan dy't út de koers rekket en yn 'e fiver plûmt. Wat dochst no? Bijke, net dwaan. It is fierste kâld om no te swimmen. Dy stomme hûn. Ja, it gong per ûngelok. It wie myn bedoeling net. Bijke, kom derút. Bijke, hjir komme. Mar Bijke komt net. Hy swimt mar troch, hy siket om de bal. Mar de snie is oplost yn it wetter en hy fynt him net. Bijke, hjir komme. As er op it lêst alwer by de wal opklautert, is er iiskâld. Hy stiet te triljen op syn poaten. Oh, wy moatte him drûchrosse, oars wurdt er siik. Ja, mar wêrmei? Sjoch hjir, eh, nim myn sjaal mar. Mei de sjaal fan Marieke rost Pier de hûn sa goed mooglik drûch. Mar noch altyd stiet it earme dier te skodzjen fan de kjeld. Doch him de sjaal mar om, dat helpt. Mar dyn sjaal is te wiet. Ik doch him myn wol om. Oeh, soe it sa genôch wêze? Och, earme Bijke. Bist sa kâld, jonge. Mar sjen, hy trilt hielendal. De facht kin him wol befrieze. Hy moat mear oan ha. Mar wat dan? Myn jas? Bêst, dy is te grut. Hé, it jaske fan Lies. Dat soe him wol passe, tink ik. Ja, en dan kin Lies myn jas wol oankrije. Ja. Oars wurdt dy fansels kâld. Ik kin wol yn 'e trui. Ik draaf my wol waarm. Oké, dogge we. Helpsto Lies efkes út de jas? Dan ros ik Bijke noch in bytsje waarm. Goed. Kom mar, Lies. Earst de wantsjes efkes út. Dan noch Pier de jaske út. Goed? Is foar Bijke. Bijke is sa kâld, sjochst wol. Krijsto myn moaie jas oan. Doch de hantsjes mar omheech. Lytse Lies wurket geweldich mei. De jas fan Pier is har fierstente grut, mar Pier rôlet de mouwen wat op en teart de jas fierder moai om har hinne. Sa kin se wol op 'e slide sitte. No Bijke noch. Hâldsto him beet, dan sil ik sjen oft ik de foarpoaten troch de mouwen krije kin. Ja, giet it? Ja, past presys. En no de rits noch ticht. Ja. Doe mar, Bijke. Brave hûn. Wurdst der lekker waarm fan. Doe mar, efkes meiwurkje noch. Der sit hieltyd hier yn 'e rits. Hy wol net fierder. Mar sa kin wol. Hy bliuwt wol sitten. Hey, it liket ek noch leuk, hè? In hûn mei in jas oan. Ja, en in sjaal om. Kom mar, Bijke. We gean wer werom. Mei Lies op 'e slide en de hûn oan 'e riem skarrelje de bern it parkje wer út. It is in wûnderlike optocht dy't sa op hûs oanset, mar se komme behâlden thús. Yn de bykeuken lûke se Bijke gau de jas út. Dy is der net skjinner op wurden. As Pier syn mem om 'e hoeke komt, set se grutte eagen op. Wat hy him no wer út heeft! Wat is der bard? Hat, hat Lies yn it wetter lein? Nee, Lies net. Bijke. Mar dat is Lies har jaske. Troch wiet. Oh, sjoch no ris wat in binde. Hè, wat is der bard? Bijke hat him efkes oanhân. As eh, eh, badjas. As badjas? Ja, dat docht mem toch ek? As mem út bad komt. Ja, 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 jim binne moaie praatsjesmakkers, mar ik sit moai mei dy fize brot. Hoe krij ik dit no wer skjin yn fredesnamme? Soene jim tenei earst ris even neitinke kinne foardat jim wat dogge? Jawol, wy wol. Mar Bijke net. No. Oh.